Khowai Hangkor Tulasikor RD block bai khopjak Sikaribari ADC village ni Sikaribari kamini lukurok belaino jwngjalo haya khe tabuk birmano kwlaijak, tamoni hinba bolong tangbidini phasingtwi Sikaribari kamini lukurok twi manwi tongmani gorma thewi rijakma bai tabuk bo jagani twi nwngnani haya khe watwirok wngkha khe omo hai khe thejakma bai flood rok wngwi thangnai, twi rok lomwi thangnai hinwi kok silchakha. Ano mo nono 50 ponyo kiri ridi. Ichi bol phano. Garo satam te tongba. Norok mani khe. Ang takhuk sai tongma bai nwng abo gota gosika. Ang hai to gosibo mane uro phano borok ano theri mari nai ta borok. Ang to mane bani unha kha hamo tong kha tabuk. Borok jokhon te theriya twi omo somo ta ang to mo bongko boni gosi rok hobo mane phiyok rok nai khe. To phano ano o side phano thewi mari nai ta. Nono tabuk borok saka theri nani hinai. Hingke nwng tabuk abo borokno je jwngjal wng tongmani nokni para o jwngjal wng tongmani. O la o twi lama no nok nwng tak swbai rohor sinai. Ban jodi thena gosika hingke ang swbai rohor nai. Iko gosika hinwi bor saka. Hingke ang swbai rohor nai ta. Acha to hambai takhukno. Tongo borok saka bini bobo gosio, bobo gosi wngya, bo gosio bini mo bepek theka kai bobo saimano bini mo bepek theka kai mo khamani borok tei twi manungya. Hingke bono saka mo bepek no theka karwi chwng teisa kok salaiwi tei kubuni bepek jate borokni jwngjal wngya jat o bepek no chwng bono thewi rinai hinwi se kok rikha. Nong media ni bwskango kok saka ang bono kok rikha. Hingke ang tei kaisa ah jaga ani confuse tongo do, confuse bahai romdi mo area project hino je forest department ni je ban themani ba bolong khlaimani, kintu abo sudu ki limitation abo mane muti borok simi mannai hinwi da ah jaga bongni rule and regulation o swijak tongba, kintu mo bade bo kwbangma elka o kwbangma borok tongo, chini ro tabuk Sikaribari o 400 500 family borok tongo, hingke particular kintu koyekjona borok simi manwi tongo tei baki borok khe maya, hingke abono chini bolong hamkrai montri ni bisingo ang bini kaisa nong media ni bisingtwi sungna muchungo, mane abo ki particular je mane mamdi IPFT no support khai tongnai ba IPFT khainai aborok simi da mana kwlai na baki tei bad baki borok khai mana kwlai ya, abo hai kuno rule and regulation to tong abo nongni media ni bisingtwi ang chini bolong hamkrai montri member bo no sungna muchung ta, bo jodi ang mo news no nai tongkhai bo aboni kisa reply rinang thung. Ang tei kaisa sanang sungna muchungo je bo tabuk gura gosika je jaga malik je Rishikesh Debbarma bo gori gosika. He, gosika, bo gosika, bo gosika ani swkang achukjak bo tabuk ban phiyok rinai sarigo chwng ponchayat o achugwi salainai. Forest department no ringnai, ringwi bini o je budget tongo bai, bini to jaga kwbangma tongo bo saka. O je jate borokni jwngjal wngya jat o bepek no theya kwrwi, chwng tei kunu bepek no thenai hinwi chwng bo bai kok salai khe bo bo gosika se. Ar tang gosi nai ba, bana ang phai wng le bo gosika hai se. Tam bagwi tini oro je lukthum mane. O germa ban thepungo hinwi chwng abono aphuti khaina phaio. Chwng twibo man nungya hinwi. Tei ban bai thangkhai nok aswk 20-25 bor nok bo kosok thano. Agi watwi phaiya phuru se twi torkhai nok yasku jora wngwi twi lomwi kosok thangbaio. O, jodi ta borok ban themani jodi mo bondo khaikhe nok tam khainai? Bo bondo khaikhe bo busuk theman chwng busuk tangkhagwi swbai man khainai. Tobo theriya chwng bo jaga tongna la. Nana chwng nok kosok thangbai kha. Nana simo bo kami kwlai khe? Chwngmo Daguman Sikari. Ponchayat rok khe? Nong ponchayat khe bo jaga? Ponchayat Sikaribari ta ponchayat bo. Bolok hingke? Bolok hingke Tulasikok. Hambai nang.